Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Tikatelo yapo ndiye kuti mudzi umene anthu aja anapha mzimayi mwankhanza apa pande kuti mudzi uja numenewu wafufutidwa ndithu, manyumba anthu aphwanyaphwanya, kuli katundu chimene monga amene muoneramu chimenechi ni chimanga, anthu arayaraya ndithu chimanga iyo usanijambulepota manyumba ndithu amenewa mudzi wonse panopa waphwanyidwa ndithu, kakuli ngolo, mawiri bala, mapelo chani zinjinga imene muoneramu, mibedi, zinthu ndithu ngati zimenezi, moto ndithu umenewu ndithudi kuno ndithu kwa Mwansambo mboma la Nkhotakota. Nyumba imeneyi kasula anthu okwiya amenewa. Zimenezi zachitika chifukwa choti anthu abanja limeneli anapha mzimayi mwankhanza, mamuna ndazibale yake anapha mzimayi mwankhanza, mkazi wake wanyamata wina wa banja limeneli kudapezeka kuti ndithu wapha mkazi wake mothandizana na zibale wake, ndiye mamunayo anamwa mankhwala otetezera chimanga na otetezera chimanga kwa Nankafumbwe. Basi atatero mamuna uja anafera pamenepo, ndiye nkuti azibale yake fa mamuna ameneyi nda amene ndithu anapezeka kuti anagwira ntchito yonse yopanga ndithu kuti mtembo umenewu akaubise ku nkhalango imene imatchedwa kuti Nchisi Forest. Ndithu umenewu ni mudzi wa Chipyola, palibe chabwino chimene chachitika, anthu ubweza upweteka ndithu, anthu miyoyo yawo ndi yopweteka monga amene munatumiziridwa dzulo zithuzi za mzimayi ameneyi ku nkhalango ya Nchisi Forest kumene anakatayidwa. Uku ni kuthyoledwa kwa manyumba ndithu, thyoledwa mwa mtundu umenewu, anthu okwiya amenewa, mudzi wonse kulibe chabwino chimene chachitika. Nyumba iyi yokha ndi imene ili yotetezeka, anthu aganizira kuti niwake nyumba ameneyi sadatenge nawo gawo, koma manyumba yonse awa ndiyoti ndithu ndi imene zinthu zilili, agamulidwa ndithu moteromo. Awotcha ndithu chilichonse anthu, nyumba kugamulagamula kuyatsa moto, mene muonera mu chithunzimu ndi utsi okhaokha umene uli kudera kuno. Ndithu amalawa anzathu madzulo munatumiziridwa zithuzi za mzimayi amene anaphedwa mwankhanza, kudulidwa mkono, kudulidwa mwendo pa ntchafu, komanso kudulidwa bere lamba limodzi ndi anthu akubanja kumene iyeyi mkazi adakwatiwa. Koma pamene mamuna yamamwa mankhwala yodzipha nkuti otapha kale mkaziyo. Zimenezi zachitika masiku awiri atatu apita mbuyo. Mtedza chimanga zimene zaonongeka pano, mundithu ndi mkatikati mwa nyumba ya kholo lawo la anyamata amenewa, katikati mwa nyumba ya kholo lawo ya anyamata amenewa. Kulibe chabwino, katundu ndithu kuonongeka, moto umenewu apa pali ngolo, zinjinga, mibedi, wirubala, mabeseni zapshero. Iyi mukuyonayi ni nkhumba imeneyi, ni nkhumba imeneyi ndithu uyiponyapo ndithu pa moto.
ndithu abalazanga wadzimanga munthu kapesa tikatelo yapo ndiye kuti mudzi umene anthu aja anapha mzimayi mwankhanza apa pande kuti mudzi uja numenewu wafufutidwa ndithu manyumba anthu aphwanyaphwanya kuli katundu chimene monga amene muoneramu chimenechi ni chimanga anthu arayaraya ndithu chimanga iyo usanijambulepota manyumba ndithu amenewa mudzi wonse panopa waphwanyidwa ndithu kakuli ngolo mawiri bala mapelo chani zinjinga imene muoneramu mibedi zinthu ndithu ngati zimenezi moto ndithu umenewu ndithudi kuno ndithu kwa Mwansambo mboma la Nkhotakota nyumba imeneyi ukasula anthu okwiya amenewa. Zimenezi zachitika chifukwa choti anthu abanja limeneli anapha mzimayi mwankhanza, mamuna ndazibale yake anapha mzimayi mwankhanza, mkazi wake wanyamata wina wa banja limeneli kudapezeka kuti ndithu wapha mkazi wake mothandizana na zibale wake, ndiye mamunayo anamwa mankhwala otetezera chimanga na otetezera chimanga kwa Nankafumbwe. Basi atatero mamuna uja anafera pamenepo, ndiye nkuti azibale yake fa mamuna ameneyi nda amene ndithu anapezeka kuti anagwira ntchito yonse yopanga ndithu kuti mtembo umenewu akaubise ku nkhalango imene imatchedwa kuti Nchisi Forest. Ndithu umenewu ni mudzi wa Chipyola, palibe chabwino chimene chachitika. Anthu ubweza upweteka ndithu, anthu miyoyo yawo ndi yopweteka monga amene munatumiziridwa dzulo zithuzi za mzimayi ameneyi ku nkhalango ya Nchisi Forest kumene anakatayidwa. Uku ni kuthyoledwa kwa manyumba ndithu, thyoledwa mwa mtundu umenewu. Anthu okwiya amenewa mudzi wonse kulibe chabwino chimene chachitika. Nyumba iyi yokha ndi imene ili yotetezeka. Anthu aganizira kuti niwake nyumba ameneyi sadatenge nawo gawo, koma manyumba yonse awa ndiyoti ndithu ndi imene zinthu zilili agamulidwa ndithu moteromo. Awotcha ndithu chilichonse anthu, nyumba kugamulagamula kuyatsa moto mene muonera mu chithunzimu ndi utsi okhaokha umene uli kudera kuno. Ndithu amalawa anzathu madzulo munatumiziridwa zithuzi za mzimayi amene anaphedwa mwankhanza, kudulidwa mkono, kudulidwa mwendo pa ntchafu, komanso kudulidwa bere lamba limodzi ndi anthu akubanja kumene iyeyi mkazi adakwatiwa. Koma pamene mamuna yamamwa mankhwala yodzipha nkuti otapha kale mkaziyo. Zimenezi zachitika masiku awiri atatu apita mbuyo. Mtedza chimanga zimene zaonongeka pano, mundithu ndi mkatikati mwa nyumba ya kholo lawo la nyamata amenewa, katikati mwa nyumba ya kholo lawo ya nyamata amenewa. Kulibe chabwino, katundu ndithu kuonongeka. Moto umenewu apa pali ngolo, zinjinga, mibedi, wirubala, mabeseni zapshera. Iyi mukuyonayi ni nkhumba imeneyi ni nkhumba imeneyi ndithu uyiponyapo ndithu pa moto ndithu abalazanga. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani.
chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.